Mafhungo a shango ha fheli mathina na luthihi a vhuya a fhela, nṋe ndi kha ḓi ri ha zwithu zwo fhela mathina ndi mini ndi mini ndi mini ha mathina mboso bini khoyo hu khou ḓa maṅwe maṱori ngae, ndi uri Dima na zwine a ndi ri a zwi fheli hu dzula hu na mafhungo maswa nga Dima zwino vhu ḓo vha upfhi u na ṅwana ha khou sapota hu ambiwa upfhi ha khou sapota Dima. Hai mara muthu u ḓi tshimbila a tshi khou ḓi vhidza self made millionaire ndi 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 mboni ya mini ine a khou ri vhonisa yone 30 cent habe u vha a khou ri nyadzisa sa vhanna ndi uri nyadzisa sa vhanna hezwo zwine a khou ita bosobe ndi uri nyadzisa roṱhe zwa straight a zwi zwa pfala na luthihi a zwi khou vhuya zwa pfala hezwi zwithu vha khou ṅwala kha ri tou thoma ri tou vhalela pharagraph ye houḽa muthu ane a pfhi Mpho Mahafha a i a i ṅwala vha khou ṅwala ri to i vhala piece by piece ri break down kha ri thome I have a 5 years old child with this guy Etisen Boso Benny Molugana ha khou ya mutshikatshika zwi amba khori 5 years ndi wa 2019 hoyu ṅwana zwi amba u itiwa nga tsha tshifhinga tsha lockdown hangei nani i khou thoma zwi amba itiwa nga 29 ndi wa 2019 hoyu ṅwana 5 years u khou ya tshikoloni u tshikoloni kana a khou ya tshikoloni ngo ṱavha nga self made millionaire ya vhoriṋe yo ri disappoint zwa vhukuma ndi to amba ngoho yo ri disappoint ṅwana wa 5 years i si khou mu sapota hai a zwi tshimbili ngo ralo self made millionaire a zwi tshimbili ngo ralo a khou tshimbila a tshi ri u self made millionaire a sa ṱhogomeli ṅwana wawe. Ndi uri vha khou tou mu ḓa nga henezwiḽa zwithu zwo ḓi vhidza uri self made millionaire, vha khou tou mu ḓa ngazwo a vha khou vhuya vha nyaga u mu dzhia dzhia vha khou tou mu ḓa nga ḽeḽiya fhungo straight ḽa uri u self made millionaire that's why a sa ṱhogomeli mara ha khou ṱhogomela ṅwana wawe. Ndi uri vha khou tou mu ḓa nga haneḽa mafhungo a vha khou vhuya vha nyaga u ṱwa vha khou mu khona khona vha khou tou nyaga u mu vhudza straight uri muthu u a ṱhogomela ṅwana wawe even though a self made millionaire khungwane hai. I tried everything ndo za nda zama u amba na family yawe ha thetshelesi muthu. What? Amba na family vha khou hana muḓulu ah zwi amba ndi mahulwane if na family i khou hana muḓulu if family i khou hana muḓulu zwi ndi maṅwe mafhungo ndi maṅwe mafhungo arali family i khou hana muḓulu ha ndi maṅwe mafhungo kana 30 cent ṅwana a si ṅwana mara o tea iṅwe post a khou amba zwa uri mini. U a ḓa a tshi vhona ṅwana u tou vha sa musapoti ngo ṅwana na mu vhona ni ri kha sapote ṅwana a litshe u ḓi ita ṅwana a galaha ḽihuluhulu ḽi re na 40 years haya vhana vhashu. Zwino mafhungo a so hu vha hu khou ḓo nyanga u amba upfhi mini self made millionaire. Hu vha hu khou nyanga upfhi mini if ni si khou sapota ṅwana, habe ndi zwiṅwe zwithu zwine like u sa sapota ṅwana ndi maṅwe mafhungo like muthu a vhe na so percent ndi nga wana like o hula nga nḓila i vhavhaho but if a khou nyaga uri ṅwana wawe a hule nga yeneiḽa nḓila ye ane a hula ngayo hu sala hu maṅwe mafhungo. Kani 30 cent ṅwana a si wawe that's why a khou wana mara hu khou amba upfhi u a ḓa a tshi vhona na ṅwana mara u tou vha uri ha khou sapota kha ṅwana ngori hoyu muthu if I can think nga ndi she's a chef so that means u nayo but why a si khou ya a mu farisa for support kani the problem is that ndi uri 30 cent ha shumi u tou vha uri ndi is a business man ni khou ngwana ndi tou vha ndi sa pfhesesi zwa uri hanefho zwi nga vha zwi tshi tshimbilisa hani khou ngwana. Mara 30 cent u khou tea uri a ite mafhungo a vhukuma a nḓila yo teaho a sapote ṅwana a litshe u ḓi shonisa kha community habe zwithu zwi so u vha a khou tou fha maswina zwithu zwo amba khongwana u vha a khou fha vhathu zwithu zwo amba zwivhi ngae khongwana ndi zwi ḓi fana na zwine braai ye ya zwi ita if khou zwi vhona braai hezwiḽa tshifhinga u tshi khou ambiwa upfhi ya isa sapoti vhana khongwana there is nthu upfhi hoyu SABC ngori a huna vhana vhaḽa vhavhili vhe ma out vhane ri khou thoma u vha vhona zwino khongwana ngori vha khou nyaga u muthu u nyago ḓi portray kha image yavhuḓi ngo u thoma u vha na vhana zwino na mini na mini na zwoṱhe I'm still recording. Stofu, oh, ri ke take off. Yeah. Zwino ndi ṱavha ndi sa ḓivhi zwori zwithu zwi so ha hu ḓo vha hu khou nyanga u itea mini mara maybe ṱhaṅwe na maṅwe mafhungo ane a ḓo itea mara ri ḓo pfha uri ḓo vha ri zwino zwi si zwi amba ri ḓo vha ro imela respond yawe ene muṋe uri hu itee mini ri ḓi vhone zwa uri hu ḓo vha hu khou itea mini khongwana. Respond tsho sala ndi tsha uri ene muṋe vhuḓipfhi hawe u ḓo ri mini after hezwi zwithu zwe zwa itea after heyi post ye ya ṅwaliwa khongwana. Ende habe hu khou ambiwa upfhi mini u ya ḓa a tshi vhona ṅwana mara ha khou sapota ṅwana ndi yone problem. I don't know uri zwithu zwi so zwi ḓo vha hani maybe ṱhaṅwe ṱhaṅwe hu ḓo amba ḽiṅwe fhungo ḽo pfala ni ḓo wana ṱhaṅwe a tshi vho bvela nnḓa a tshi vho ri mini ṅwana a si wanga you know hu na mafhungo manzhi ane a nga bvela khagala ane riṋe ri nga vha ri sa ḓivhi ni khou ngwana so ri ḓo ḓi zwi vhona zwi tshi ya phanḓa boom Amalia.